Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Please all stand for the Jubilee prayer. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both the humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May the same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen.
Ing magmisa tamo po'y Reverendo Padre Elmer D. Magat. Ginoo, mesa kakalingwan itang kasunduan mi keka. Ni eme kakalingwan kapilanman balayan mong karelang lilibakan. Talakad ka, O Diyos, ipamingwa mo ingkek kang piyamanwan, ganakan mo ing kukulisak dingkek ang kasalang. Makatipon tamo king lagyo ning iba, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatiliya kay kayo. At kaya ka, Antimore. Kaluguran kong kapatid kang Kristo, manyawad tamong kapatawaran, para karing kay katang kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi karating banal a misteryo. Iyakas tayo pong miyag na nagnaning kapanisyan. Aminan ko king Diyos sa mayupayang totoo at kaya kayo kapatad, ing may kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at may aliwang kakulangan. Ulinitay panigapuko ka Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang Anghel Ampon Santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin nyo ko king Diyos aginutamo. Ing Diyos sa mayupayang totoo pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katasan na king biye alangangga. Amen. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, penga kumong manatili kang kaya bera kapilanman, ding darapat king mayap at matulid. Sopan mo kami sanang mibyebye arapan mo. Itiadwan mi king kapamilataning ginuming Hesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kambemo at ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang ibat king libro ning Henesis. Siping naning Adan ing asawa ng Eva at milamdan niya at beit ni Cain. Ngana, mi kayanak kong metong alalaki king saub ning Ginoo. Inya kayin ing pelagyuna kaya. Pasibayo yang menganak Eva, beit ni ing metong pang anak alalaki. Abel ing lagyuna. Pastulya i Abel at ikayin naman ortelano ya. Dinatang ing Aldo at ikayin magdalayang dawon na king Ginoo ibat kimbungan ning gabon. I Abel naman migdalayang metong karing pangane besero karing tupa na at dinawon ni ing pe kamasanting diling dake. Metulaya ing Ginoo kang Abel at king daralanang ayin. Dapot iya metula kang Cain at king ayin adaralana. Mimway Cain at meslam ya lupa. Ngana ning Ginoo kang Cain. Bakit mua ka? Bakit maslam ka lupa? Nung mayap indepatan mo, sukat kang tumula. Nung marawak, ing kasalanan, antiya mo ang animal amanaya, lelening pasbul. Panaya na ka, dapat sukat meng saulan. Minsan na yaldo, nga ng Cain kang Abel akapatad na.
Dara muntakata king marangle. Mintala king marangle at kabang atsula ka rin, delo sunganing kain i Abel at Petene. Kanita nga ng mengutang king ginokang kain, no karin niya yung kapatad mong i Abel. Kubalo nga ng mekibat, ako wari ing talaying at ning kapatad ko. Kanita nga na ning Ginoo, bakit depatan mo ing antikanyan? Indaya na ning kapatad mo, kukulayat ka na ko, ibat king gabon. Manibat ngeni, makasumpa ka at mitabi ka king gabon, amistulang asbok amiminum, kindayang pepatulo mo, king kapatad mo. Mananamang kaman, dapat inggabon, alayang bepupol. Ala kang pupulan, maglito-lito ka king mabilog ayato, at numan ka rin, kamalyaring mipaindaton. Nganang kayin kang Ginoo, kabayat ng pusana ni timbinye mong parusa, palakwan niyo ko king gabon na iti, at sa likod ko, bang iyon ako akit. Maglito-lito kung alang tuknangan king lupa na ning yato, magkang paten nako ning ninumang manakit kanako. Makanyan nga na ning ginokang kain. Itang makamateke ka, makapituyang miparusan, mibili yang metong atanda ing ginukang kain, bang enepaten ning menakit kaya. Pasibayo neng siping nan Adan ing asawa na at menganak yang lalaki. Pigkaluba na akong aliwang anak ning Diyos nga ng Eva bilang kaya kalibe ng Abel apete ng Kain. Inaus neng Set ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Mayin kong metong a sakripisyo ning kapurian King Diyos. Mayin kong metong nga sakripisyo ning kapurian King Diyos. Ing mayupayang tuto in Diyos sa Ginoo magsalitaya. Ausan ne ing mabilugayato manibat king aslagan ang gaking albugan. Era kapanyabyanan ulirading ayin mo oring ayin adorolukan, aparating darawon mo kanako. Mayin kong metong nga sakripisyo ning kapurian King Diyos. Dapot nga naning Diyos karing darapat dewakan. Nanong matulid yung tungge karing kanakong kautusan. Ala kayong matulid, banin kasunduan, kaya kayuyang pisabyan. Uling kaya kayong tatanggian, ing itulid ke, ing kaya kayong dalan, at sa sakwil pati kakong kautusan. Mayin kong metong nga sakripisyo ning kapurian King Diyos. Ding mismong kaya kong kapatad, kaya kayo lang bibintanganan, mikakonong mikalat kapanyiran. Daraptan nyo yan at uling eko bubulad, balayo king kalupayo ko. Dapot ngeni, panyabyanan da kayungan, ban kakong malinawan, maling kekong depatan. Mayin kong metong nga sakripisyo ning kapurian King Diyos. Alleluia, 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 Alleluia. Pagkaluban mo kong biye, O Ginoo, banding utos mo, kakulang atuparan. Alleluia.
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ingino manatiliya kay kayo. At kaya ka, timurin. Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Marcos. Igaya kaya ka, o Ginoo. Ding mapilan apariseo de tangande i Jesus at migmula lang mekiargo kayo. Pag nasanding arakap king kayang pamagsalita, inawad da kayo, ing pakit siyang metong amalang patutu king ing upayano, manibat banwo. Mengis nawayang saldak i Jesus at nga nang sinabi, bakit ding tao ngeni maninton lang mala, sasabyan ko kay kayo, ding taong deti, ela mipakitanan nanumang tanda. Likwanala at migbalik ya king bangka, dinalakit siya king kangat baning pampang ning dagat-dagatan. Ing mayap ng balita ning kakatamong kaligtasan. Apurian kaya ka, o Kristo. Good morning po kay Kongan. Am I my brother's keeper? Oy ni ing kitang nang kain king Diyos. Yakuwari ing talaingat ning kakong kapatad. The answer is yes. We are all our brothers' keepers. Anyang parusane ning Diyos ikayin, uling petene ing kayang kapatad Iabel, ngana ning pamamasa ibat king libro ning Henesis, maglipoli-poku king mabilo kayato, ang gangeni dakala pa po reng kain king mabilo kayato. At eta napakarayo keni king Angeles, keni king kekatang parokya, o mapalyaring keni king kilob ning pisamban, dakala pa ring kain. Elabisang mingat karing kapatad da, basta't okay ku, ika, bahala ka king biyemo. King Ebanghelyo naman, karakal na gewang milagro ning apong Ginoo. Ding pariseo ilang kayabena o ilang kasabi na king kekatamong gospel, manyad lang mala ing malaya pining milagro. Ot erayikit dindamde ing apong Ginoo manaral aldoldo, dindamde at ikit ding manulu aldoldo, gagawang milagro aldoldo, ot era ikit ito, uling makasarala. Ustong makasara ka, mas kinanupayng malyari, ala ka ngakit, pero ustong makabuklat ka, gana-gana, milagrongan. Nanding kagising tamo, king abak, milagro ito. Nandin maglakad tamo o sakit tamo, king saken, papunta keni, milagro ito. Ngening mabyeta mo pa, milagro ito. Karakal na gagawan milagro ning Diyos. Ing kailangan tamo mo maging makabuklat, banakit tala, reting milagro.
Talakad tamo po para king panalangin ding malda at kapamilataning miyabiyabetang panalangin. Maniga po tamo king ginutang Hesu Kristo, emo para karing sarili tamo, nune para king mabilugayato nga tamong manalangin. Ginugawan mo sana king inglugod mi at dapat mga intulid malang iba't banwa. Ginugawan mo sana king inglugod mi at dapat mga intulid malang iba't banwa. Para karing epamaniwala, manalangin taking talapamiring espiritual akalam, Kristong ginuta mo. Kinugawan mo sana king inglugod mi at dapat mga intulid malang iba't banwa. Para king masanting nga panahon at masaganang bunga ning yato, manalangin taking ari ning sikluban, Kristong ginuta mo. Kinugawan mo sana king inglugod mi at dapat mga intulid malang iba't banwa. Para karing minuna na kiyakatamo king kasalpantayanan, manalangin taking ukom ning meto kiyatawan, Kristong ginuta mo. Kinugawan mo sana king inglugod mi at dapat mga intulid malang iba't banwa. Maniga po tamo para king pakalulo ng Kristong ginuta mo, at manalig king keyang kayapan, banso pa nakatamo king kayakatang pamangailangan. Manalangin taking Ginoo. Kinugawan mo sana king inglugod mi at dapat mga intulid malang iba't banwa. Ngeni aduan tamo in sarilitang kapagnasan. Manalangin taking Ginoo. Kinugawan mo sana king inglugod mi at dapat mga intulid malang iba't banwa. Oy pa, lalapit ke arapan mo, kambening kasalpantayanan at lugod, banpurian ingke kang kayapan, at kilalanan ingke keng pamangailangan. Itiadwan mi, king lagyo ng Hesu Kristong ginumi. Amen. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban uli ning kekang kayapan, tinggap miya iting tinape adarawon mi keka. Tinapeng ibat king gabun at pipagalaning tao, ban para ke kami magawang tinape ning biye. Ipuri ang Diyos kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap miya iting alak adarawon mi keka. Alak ay bat karing ubas at pipagalaning tao, para ke kami maging inumaning kaladwa. Ipuri ang Diyos kapilanman.
Manalangin kayo ngayon kapatad, bandating kaya katang daon, matanggap larapaning Diyos, ipang mayupayang totoo. Tagapane, sana ning Ginoo iting daon karinggamat mo. King ikapuri ang pong ikaligaya ning lagyuna. King ikasaplala tamot ning mabilog ng banal akapulungan. Oy paming miglalang, darawan miya iting ayin, bilang kapamintuan king kekang manu. Linis sana kesana at ibayo, at tayra na kami painturo king alangang gaming kayablasan, itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing ginumanatili kay kayo, At kaya kaan timuri, iyat na yularing pusuyo, makayat nano King Ginoo, pasalamatan tayo ing ginawa Diyos tamo. ti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karin oy pa. Diyos king alanganggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Heso Kristong Ginumi. Kaya binayo mo ing sablang bagi, at dininan mo kengang dake king kaganapana. Bistaman Diyosya, linubas na ing kayang sarili king kaligayan, at kapamilataning daya ng mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Ulinita mi parangalan niya baboding sablang lelangan, at meging pagmulana ning biye alanganga karing sablang susuyo kaya. Inya kambeding sablang koro ding anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya ngaming magkanta. Banal, banal, banal yaing Ginoo, Diyos mayupaya. Ngit muyaing banwa, ating labwat kingke, kang ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, duwaning daratang, king lagyu, ning Ginoo, duwaning daratang, king lagyu, ning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuan yung daratang, king lagyu, ning Ginoo, nuan yung daratang, king lagyu, ning Ginoo. Tunay kapin banal oy pa ikaing panibataning sablang kabanalan ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana reting ayin king espiritu mo ban para kay kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon ko sang lubking pamaylas at kamatayan kinuwane ing tinape at pepasalamat siya keka. Pirasune at binyene karing kayang disipulo ngana, tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti yaing kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan kinuwaning kalis pasabayang pepasalamat keka. Binyan iti karing kayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayu at alanganggang tipan.
Ami bubu para ke kayo at para karing sablang tao. Banketa mi patawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Potang kakanan miya iting tinape. Potang miminum kami kaniting kalis. Kekang kamatayan ke kami ang papasya. Ang gana king datang ka, king kekang ligaya. Inyang eni gaganakan mi oy pa ing kamatayan at pamanyubli ng mebya ning anak mo. Darawon mi keka iting tinape ning bie ating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuha mo, ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kami, anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap ya king lugod, kambe ng Francisco, ing Papa mi, Kambeda ri Florentino at Pasiano ring obispo mi, kambe ng apong Noli, apong JP, apong Makmak, at ding sablang parimi. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at maninayang subling mi, at ding sablang mayang unabye tanggapan mo sana, king maligaya mong arapan. Pakaluluwan mo kengan, at gawan mo kengan karapat dapat magkamit king bielangangga. Ban kaya benang Maria, ing Birhen, induning Diyos. Kaya benang San Jose, kaya bering anggang apostol at santo. At inupad king malmong kaburian king kekabaning panahon. Puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya ipang mayupayang tutukagum ning banal Espiritu, pupuryan dakat parangalan manggaman kingalangangga. Amen. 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 Ngeni manalangin tamu, king malugod tangib pa nung makanano nakatang tiro ning ginuta mong Jesus. Ipami at yuka banwa, misamba niya yung lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, mi pamintuan ing lub mo, kaya tisulip ante banwa. Ing kakanan mi, kingaldo-waldo, ibya mo ke kami kingaldo ngeni. Ampon ipatawad mo ke kami, ding salami ke ka. Ante mo yung pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami. Mga mo ke pa'y Saul king tukso, nun ikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupaning ke kang pakalulu, parati king miligtas king kasalanan, at mikabos king sablang kaligaligan, kabang maninaya kaming mitmong kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong ke kaming talapangabos. Uling ke kaing kayarian at ing kayupayan ang poniligaya, manggaman king alanangga. O ginuming Hesu Kristo, sinabi ka rin ke kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babiye ko ke kayo. Emo sana babalik danding ke kaming kasalanan, nunilawen mo, ing kasalpantayanan ing ke kang iglesia, pamayapan me ampon bilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibye at magari manggaman king alangangga. Amen.
ing kapayapaning Ginoo manatili kapilanman kay kayo. At kaya ka timurin. Pakit tangini ing may kakametong tamo king kapayapan. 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 Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, ibiyem mo kay kami ing kapayapan. Oy ni ing kordero ning Diyos, ya ing milalako king kasalanan ning yato, mapalad langan ding mayaus king apuna ning kordero. Ginuek matampang tanggap keka, dapat ikas nga mano mo. Kumayap na ako. Uli ning lugod na emunano ning Diyos king yato, binyene ing bugtong ng anak, baning nino mang maniwala keyo, eya mate, nune mirina niyang bie alananggo. Manalangin tamo. Oy paming malugod, pagkaluban mo keng pamangan ay batbanwa. Parati kay sanang sabik magnasa keng tinapening biye. Ipagkalub mo sa iti kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatiliya kay kayo. At kaya kantin mo rin. Ito kuya po ring buntok para king masusing bendisyon. O Diyos ay pami magnakaka at malugod, inyamanyawad kami king kekang grasya, lalong-lalo na para kaniting paraminggo,
pagkaluban mo kengan sanang masaya at safe paruminggu, pati na rin at yuking karelang pibale-bale. Bendisyonan ming balang metong ke kami, ban maging makabuklat kami at akit miyeng gamat mo, magobra king sablang malilyari king BME. Bendisyonan mula ring mag-birthday, ding mag-anniversary at ding masakit. Iti aduan mi kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Bendisyonan na kayo ning Diyos sa mayupaya at malugod, ing Iba at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daune, umetana king kapayapan. Salamat, King. Don't skip. Tara, tunghayan natin ang Pisamban Maragul dito sa Angeles City. Tara na! This is Holy Rosary Parish, Pisamban Maragul. Pisambang Maragul, Pisambang Malago. Pisambang Maragul, Pisambang Ating Malasakit. Pisambang Maragul, Pisambang Masaya. Pisambang Maragul, Pisambang Banal. Pisambang Maragul, Pisambang Bag Maragul.